Nyob zoo na yom, nyob zoo rau tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na yom. Hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj rau peb sawv daws na yom. Xws li tus tshuaj no yuav pab tau rau peb sawv daws, xws li tus mob hais tias yog nws ntog los yog ua tsoo na yom, koj ua tsoo, koj ua ntog, koj ua sav, koj yam tes yam taw los yog tsoo yam tes yam taw, sav mob o o yom, ces koj siv tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj no yuav yog ib tsob uas yuav los kho tau na yom. Tsob tshuaj no ces yog thaum tias nej leej twg ho ntog, ntog ua tsoo yom, ua tsoo mob mob o o los yog zoo li ntxeev leeg npaum los yog ua li cas lawm ces o o mob mob ces nej de tsob no na yom. Tsob no lawv yeej de deb na yom, lawv yeej de deb kawg na, lawv yeej de deb coj mus siv xws li de deb kug nkaus li no xwb na yom. Yeej ib tsob tshuaj zoo kawg na yom. Tsob tshuaj no ces nej thaum nej de no ces nej de coj mus siv no ces nej coj mus uas tsoo na yom, nej de cov ntsis mos mos no na. Nej de cov ntsis mos mos no na, cov ntsis mos mos no na, de cov ntsis mos mos no yom, de cov ntsis mos no, de cov no na, de cov ntsis mos no ces nej cia li de kiag de kiag no xwb, de kiag de kiag cov ntsis mos thiab cov nplooj no ces nej coj cov nplooj no thiab cov ntsis no nej coj mus tsoo, coj mus tsoo ces saib ntawm nej qhov mob no na yom, yog tias nws mob ho yog mob uas tus mob nws ho yog tias mob kub kub pom los yog nws ho mob txias txias li cas yom, qhov nws mob nws ho yog kub kub no ces nej muab me ntsis cawv coj los tsuag rau, ces nej muab qhwv rau ces tej zaum nws kuj yuav hum thiab nws yuav txias tuaj yom. Ces tsob no yog ib tsob tshuaj uas nws zoo kawg nkaus, tseem ceeb xws li peb tej tub tej ntxhais tej me tub me nyuam uas nyuam qhuav loj hlob tuaj tseem nyiam ncaws pob tawb ncaws npas, nyiam lib kis las nyiam dhia ua si yom, nej ua sav nej yam tes yam taw pob yom, ces nej siv tsob tshuaj no na coj los qhwv na yom. Tsob tshuaj no yog tshuaj nyeg na, lawv cog na, xum lam yog lawv cog rau ntawm tej oo hias los yog tej vaj tej tog vaj tog tsev na yom. Lawv cov paub ces lawv yeej cog cia na yom. Es nej ho leej twg ho ua li ho muaj no los nej yeej meem fwm yeej meem cia tau ua tshuaj na yom. Leej twg tsis tau muaj los ho coj mus cog cia tau ua tshuaj. Es yog ib tsob tshuaj nws zoo kawg na. Yog nej ua sav lawm ces coj los tsoo qhwv ces yeej zoo. Yog tias nej tsis muaj cawv lauj no ces, nej tsis muaj cawv tsuag lauj no ces yog tias kub kub no ces nej cia li tsoo tau li no ces nej qhwv li no. Yog txias txias no ces nej muab coj mus ncu kom sov nej mam qhwv los yeej tau na yom. Coj mus ncu qhov cub kom sov sov nej mam qhwv yeej tau, yeej hum ib yam nkaus na. Tej tshuaj no yog ib cov tshuaj uas zoo tshaj plaws na yom. Peb tsis paub siv xwb. Kuv paub lawm ces kuv yuav muab qhia rau nej, tej zaum nej tsoom niam tsoom txiv ib txhia los yeej paub lawm, kuj tsuas tshuav ib txhia tsis tau paub no los nej ho los pom los paub no ces nej ho nrog kom like kom share rau kuv thiab, pab nias lub tswb rau kuv thiab ua kam las cais ua kev zoo siab rau kuv es kuv paub yam twg los kuv yuav coj los qhia rau peb thiab. Kuv yuav muab zwm cia rau hauv no es thaum twg peb yuav siv no los peb cia los tshawb thiab los nrhiav coj los siv xwb na yom. Tseem ceeb yog cov neeg uas ntog ua tsoo na, yam tes yam taw mob tsoo o na, zoo li ntxeev leeg tej na ces kho zoo na yom. Ces tsob no yeej yog ib tsob zoo kawg nkaus na.